hoódde súnnar rulor baáre ham gorídde óile, ziníc yían zodi onorá ulama ól añáre dahái no dóde óile, moidane hácorot Allar muúntu dhairek onoráre dahái dim dé hoóde. Kuran súnnar baáre uggúa hodom maroinna no manúic íba. Endilla uggúa cóhor córol insán. Ei manúic íbaye bicí ehteramor cóhit, bicí húlus niyote dil dhoóñr gorí RSO waláre muhábbotor nozore sail. Thiañ lagók, foicá lagók, hát grenet lagók, íin foijjónto diyé. Ei cómoi íbat, íba dawot ó diyé RSO waláre. E mastor Ayub hoóde íba zibá RSOr president hoór. Íba zodi 10 zoinna, 11 zoinna guruf uggúa loiyóre zodi íbar hañsé zaitó, íba bicí ehteram goittó, izzot goittó, fúañre miliyóre ham goittó. Endilla ekkán cúzug aráই félaiyé tará. Tóile RSO walar ar honó cúzug nái. Ehón cúzug yían faiyé de ar asé. Te RSO wala nol firai diyé de. Zedin gonimot ARA faiyé, tamamotor gonimot biyagin Mog bagire hábaiyé. Ze eriya gán ARAr andare asíl, eriya yían ó Mog bagire háwala gorí diyé. Hon RSO wala? Kiyá ARAr gonimot dekí tarár matá háraf ói giyói de. Tóile aziya ódode mastor Nobi Husén sáf íba ziyán ekkán íbar uore hades ói, fak sáf ói. Manúic íba tó mujrim no, íba bála manúic. Lokkó lokkó Ruáingga muhábbot goríbar. Manúic íba ódode ba izzot górot foóñiccé, alhamdulillah. Toi aziya manúic íbare ódode millote muhábbot ó gorér, millotor saport ó asé, dil ó bála, mukhlés manúic. Kuran súnnar rulor baáre ekkán ham goróinna no manúic íba. Íba dhairek hotá. Añí zodi Kuran hádisor baáre zodi uggúa kodom uçáidde óile, onorá ulama óle zodi añáre dahái no dóde óile, onorá zodi añár fúañre sóbbondi óiyore añáre gaid no goróde óile, añí dhairek moidane hácorot onoráre dahái dim de Allaré. Endilla manúic hoçé faiba tuñí? E nozoriyator manúic fon muckil. Manúic faiba, e nozoriyator manúic no faiba. Endilla manúic íbare faiyóre faiyar aiyé de RSO wala. Endilla sáñti hoçé faiba? Íbar fisé lokkó lokkó manúic asé. Kiyá? Íba dan sáhawot goré de manúic. Etollá zará sáha, zará sóhi manúic, ítarare maincé bicí muhábbot goré. Manúic íba ze cúndor bebsá, bizines, import, export, zin zaga ziyánot accíl yíanottún becá becí malamal, nitto proyozonor háiddo óite cúru gorí, théngor zuto óite, forónor hoór óite, maiyafuar, morotfuar zaá hoór asé, sáti asé, bibinno dóronor kuthi kuthi thiañr malamal export import gorí ettí thiañ hamai. E thiañ nize no há, zatire diyé. Nizor tonzimolla hóros goijjé. RSO waláre diyé ogona thiañ. E RSO wala faiya cúzug aráই Mog bagire diyé cúzug ín, ARA re hótom gorí diyé. ARA tonzim íba bar goríyore tíaiyé. Alhamdulillah, ehón ARSA r fúañre moidanor moiddé sóbbondi óiye, alhamdulillah. Tóile RSO wala labot no hótit? Hótit. E RSO íba abar aiyóre ítarar fúañre tin, ei dui gurufore fúañre zaiyóre moidanot ed óibo hoódde. Nol firai dibo RSO ye. RSO r furana bot adot yían, bicí bot akhlak manúic. Tuáñr tokdirot hedayot táile eri. Hedayot hottú faiba? De duniyadar. Ene jihad mihad hoiyóre tuáñr muúntu bout dhoilla heda duha goríba RSO wala. Huciyar, ín heda de duha, yíanoré fuzi bana de. Ek kodomot Arkanor zominor bútore zoinna no, hum ham gorí baade bibinno zagattú hodún fandottú thiañ dóri sole de manúic. Hotá buijjó? Tó añára onora hedayotolla dua goillé tó olaf nái, hóti nái. Ontoto añára onora buk zone rakí ontoto Allar dorbarot dua goijjó. Tarár hókkot dua yían kobul no ódde óite gile Allah subhanahu wa taala añára onorar rohom ar doya goríbo. Kiyá? Añára onora buk zone rakí de tolla. RSO hodún buk zone raké manúicolla, adawoti raké, ducmoni raké. Uggúa leng manúic uggúa, zero point ottú dóijjil uggúa leng manúic uggúa nái. ARSA buli hoi dóriyóre, théng ekkán gura nái de. Aijjó eçé bañdí raikké de manúic ibáre. Aijjó bañdí rakí manúic ibáre zai, manúic ibá hoçé zaibo, théng ekkán gura nái. Uggúa moulovi sáb manúic. ARSA ká goijjíli. Tui mazur manúic uggúa ibáre eçé faárot mucára hábar di. Hotá buijjó? Endilla uggúa leng maincór uddá aijjó eçé gura diyé diya. Endilla RSO na. Unor bútore honó rohom hodin nái. Ek zorra foriman rohom doya nái. Mastor Kukuling sáb loi direct hotá hoiyé, "Mastor, endilla uggúa leng manúic onora rakí di laf ki asé?" Hoóde, "Na, cúdu ibá no. ARSA goijjíl ba goríbo ba ARSA ze honó manúic dóri faillé inore añára ibá hoódde. Hoóde Arkan sádin gorí unore hoóde añára fáñci lotkaiyum otóba inor bisar hoóde millotor muúntu gorí deháiyum añára." Sóiya. Hone ki hoór? Hone ki hoór, har gale ki hoór? Zodi mastor añáre muhábbot goittó, kintu ibár lale hon taalluk nái, hoóde biyaraimma manúic hone ekkán di fori roiyé diri moruk goi. E RSO goré de manúic inor dil endilla háraf diya. Allah pak manúic unore hedayot gorouk. Añára onora hedayotolla dua goillé tó olaf nái. Labóttu háli nái. Tarár hókkot dua yían kobul no, kontot añára nek dua goijjí, yíanolla Allah pake añáráre rohom edde doya goríbo. Hotá yían. Zomanar gordice ene tene. Toh, iín óilde zahiri hotá, baten alada, zaher alada. Pucida zinis alada, zahiri zinis alada. Toh, filhal obostát añí zará moidanot mehénot goródde báiyain asó, ar asá goródde onoráre hétab goijjum báiyain. Ziín onorár fúañre millé, zuitte, ek óiye, direct moidanot. Báiyain, zuún onorár fúañre asé, unoré ehteram goró onorá. Toh añí zaní onorá bicí hoctot asó, tamam báiyain, ki añára social mediar duara hóbor fai. Onorár sogór gúm hoçé, thaimor uore hána hoçé. Tobe zikir ebadot to eri no do, alhamdulillah. Zikir telawot, Allar hóuf, Allar dhor eri no do. Sob somoi moutor, cáhadotor mout ziyán asé, yíanor tamanna loi moidanor moiddé. Toh uoror zimmadar ólor koman mote etaat goríyore zikká zaré ze saide diya saide duñródde hoi fari. Tobe ekkán zinis bicí húciyari dir. Yían óilde ze somosto báiyain, ARR báiyain eçe onorár loi ed óiye hoódde, báiyain unore ehteram goríba, izzot goríba, kodor goríba. Hóbordar, ar usu wala ze búl goijjíle búl no goríba. Un onorár báiyain, onorár kuwot. Bái, ham onorá bec goríba, báiyain unor proyozone ham tam hom goitté de na bola, báiyain añára goijjum de ham. Añára onoráre saidde etodin onorálla hañdi hañdi dua goijjí de. Céc ratiye uçíyore zette guzori guzori hañdó de thaim uggúa, íbar moiddé báiyain unoró adot fot dóriyore onorár fúañre zainamazot tiya gorí félaiba. Sohbot bicí boro zinis. Etolla báiyain un zette onorár nek sohbot dekíbo, onorár nek kirdar dekíbo, tarár bútore honó doronor ekka fec feci mec feci táar dóile yían baári zaibói goi. Acá gorí buzí faijjó. Ar ARR báiyain zará moidanot giyó, báiyain zuún loiyóre onorá ed óiyo, ed óibar acá, ed óiyo de asó, ed óiba de asó. Hóbordar, íba onor kuwot, íba onor bái, íba onor dhen át, íba onor bam át. Añára onorá biyagunor target, terrorist, Buddhist sontrasi, terrorist Mog bagi. Ehótolla saiyó, báiye báiye atikka mone mone ekkana ekkana fec feci raibá saiyó. Ek báiye ziyán no fare yían arek báiye gorí diba. Ar bicéc gorí ARSA r báiyain, onorár kontrolor moiddé báiyain asé, taráre bicí ehteram goríba, izzot goríba, kodor goríba. Onorár akhlak sai, báiyain unor bútore iman amol aró pakapukto fan, tará waki ódode millotolla jan di giyé de báiyain. Ítarare onorá hátar bondi goró, sob bondi goró. Dua durud, sura kerat, zikká zeén cíka fore, cúzuk ódde óile, ínor moiddé ítarare hissá luwa. Allah pak onoráre toufik douk báiyain, onorár mehénot dekíyore sogór faní aiyér. Taáñti biyarimma manúic gór boiça, social mediat matir, iín hotá hoóidde social mediat, bibinno gurufot hoóir, iín bibinno zagat zaibói de hoiyó fari. Ek to biyarimma manúic, ar ek to añí onoráttu dua sair, onoráttu maf sair. Te moidan hóde zaga yíanot zaibolla bicí mon sar. Ek to biyarimma córil, ar endilla zaibolla eçe gurufot uzor bazor gorí diye, eçe bibinno báiyain de ARSA goré de, ARA goré de, ítara hoóde no, tuñí gurufot mato, eçe onor ham nái yían hoó. Te hísafe yó ekkán hotá eno sinta gorí ni, tarfore dilor nek tamanna. Allah pak cáhadotor mout zeno aró nosib goré. Tolla onorá zará moidanot zai faijjó, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aró báiyain eçe zuri zogói fori torur uore. ARA ARSA zindabad, ARA ARSA zindabad. Tobe ekkán zinis bicí tamanna asíl, ar usuróddu fúañre zindabad hoi faittám, hono hobo báiyain un firi aiyé né. Allah pak taráre hedayot gorouk, tamam báiyain ar usu hoódde ítarallá ekka hedayotolla dua gorí so. Ar usure gaid gorédde manúic zun ítara dilor somosya, demagi kolbi somosya, tolla Allah pak tará demak kolbore thík gorí de fán Allar kudurotor háte. E Allar elomot táile, noóile ki goríba, ódode gumrahiyotor listit tái zaibói. Te hísafe onorá tamam báiyain social mediat mili táko, zuri táko, attack no goijjó. Allah uáile goráile incáallah, summa incáallah, ARSA ARA incáallah ek platformot, ek tebilot, ek zagat óibo de zinis yíanolla zota zoto mehénot añárar aza hozorot ókkole gorér. Onorá Ruáingga millotor ziyán ekkán cópno yían fóri toror fura óibo. Erfore zai Allah uáile goráile incáallah, ar usu tonzim zibá nái dhekka marir, onorá dhekka maror. Ahér notijat zaiyóre íbattún hámaka ek tebilot aiyí foribó. Agor nuaiyé dé surotor uore, millotor muúntu ítara honódin cámne aiyóre ham gorónor torika yían ar apnai nofaribó. Agor tará zudi ham goróinna óile, hámaka hámaka taráttu activity ówa foribó, bikolfo rasta nái. Filhál obostát tamam báiyain de dua goró, kei lokal nogoijjó. Aññí apil gorír social mediat cómosto házarát ólore. Dei faro yá nofaró, ontoto millotor hátire Mog bagi fura decót, fura Arkanor bútore becá beci genocide salar gufone. Terrorist Buddhist government e zug zug dóri genocide salaiye. Tóile Mog bagi ehón nuwa gorí ze genocide salar, yíanor muthór juab óibo incáallah, summa incáallah. Ehótolla cómosto báiyain de ARSA-lla dua goró, ARA-lla dua goró. Ar bicéc goríyore ARSA-r hédayotolla dua goró. Un hédayotottún gafel. Toh hoito mumkin din ekkán en aiyér, Allah wáile goráile incáallah ARSA declare dibo incáallah, onorar muúntu ai. Ar ARA-r házarát óle hoito muúntu ai declare dibo incáallah. Tará ek óiye de, endilla ekkán declare olla onora intezar goró. Mehénot goróinna bái bondú óle zotazoto mehénot gorér. Onora zará social mediat asó, onorar ham óiye de dua gorón. Mehénot goróinna zará, ítara pucidator uore becá beci mehénotore salai zar. Allah wáile goráile incáallah añárar tamam báiyain beggúnor nozoriyat zehétu ekkán, Buddhist government yá terrorist Mog bagi, bicéc gorí terrorist Mog bagire target gorón. Becá beci Mog bibinno decóttun, bibinno saidottun góliyore Arkan state or bútore Ruáingga millotore hótom gorér, genocide salar. Ehótolla onora cómosto Ruáingga ehón filhál obostát ek jisim ek jus óiyore onora hamore gorí zaiba buli acá gorír. Ar bicéc gorí social mediat onorar awaz ziín asé, íinoreyó onora milaiyóre hotá hoiba, dhekka mutki mari hotá nohoiba buli acá gorír. Ar tar fúañre fúañre ulama ekramor forik zará asé, ulama ólor forik, Allah wáile goráile incáallah taráu muúntu hoito dirgotite aste dire aiyóre beggún zuri zaibo incáallah. Din yían beci dure noó. Onora tamam báiyain ekta mehénot goró, ar ekta Allar dorbarot hañdahañdi goró, dua goró, mehénot goró. Añárar báiyain ekón nan yían añárar kismot bála óibo incáallah. Ehótolla incáallah cómoi hoito inor declare lami aibó, hotá lami aibó, dunú tonzimor fokkóttu, ARSA, ARA-r fokkóttu, zinis inolla onora intezar goró. Incáallah zotazoto mehénot soler. Allah cahe zodi Allah hédayot goijjé de óile, kúb zodi tarár dilot hédayot asé de óile, tokdir bála ódde óile, ARSA-ó hoito zinis yíanot ahérottún óileyó aiyóre zuribar endilla ekkán cúzuk asé, Allah cahe. Etolla mehénot goróinna cóksiyot ól zotazoto mehénot gorér, onora zedún bái bondú ól asó, kei lokal nogoríba, cómosto bái bondú óle beggúnore bukot ouzailiyóre mumkin añára kibábe zaiyum de zinis yíanolla mehénotore salo, ze zindi faro inti. Assalamu alaikum wa rahmatullah.